Kaubrung uchoi, uchai, usoi. H bai kau cheingphuh wo le je sari tong mi, abo dei no ong nai. Nai di, ha, hamo, hahthai, hahthi, houhkhoimo, nairao ya. Khaiphi sdi, Raju bini khutai painani hahthi yo thanng oi. Photoi ni suai brouh rao saoh ni ha no manani krailai oi. Bo H ma se kcha, akhe thaohmo ni kauthai wo tong khe, rangma no khoihsuh dei thaohcho ong na klái oi. Nai di, H bai kcha wo tongmo ni sari ong ya khe khorang. Hahthai, hahthi, thaohmo, suhsamo, khuibrahmo, nairao ya. Khaiphi sdi, Imphrio ni suhsamo no nuh ye, bini kami ni chrai rao suhsana snunglai oi. Khogendro bini khutai painani hahthi wo thanng oi. Bo H bai thaohmo ni sari ong ya khe khorang. Abo no nai na. Nai di ro wo, bisi, sadi, chei, laohphaoh, nairao ya. Bo sadi hingmo wo bo H je thaohmo tong mi, abo ma sa thaohcho ong na klái oi. Khaiphi sdi, bisi bsai hanglaimo bai se bsa rao kaha ongmo le. Tei thaiha, Abraham phongboi laohphaoh nungna boi oi, abo dei khe ye. Kaubrung uchoi, uchai, usoi. Cap. Cap le chini usoi ni keha thaimari. Bo cap no vowel ni soka wo sing se soi yag oi. Khaiphi sdi A, U, E, O nairao ya. Boro ni soka wo soi oi. Bo cap ni sari khe chini mkung ni je bakhouhmo sari. Chini usoi kau wo chini le bangma abdei usoi o. Mkung bai bakhouhmo abdei sari bangma tong ou, bo khe a, u, i, o, abdei jani sari. Khaiphi sdi taoh ro wo nailai nai chung. Kaha, hajagmo, phung, pung, aprai, jokpa, maicha, ha, grong, phra, akrai, kraimo, khamo, kosom, bodei khe ye nairao ya. Tini gbangma chini bodei khe mkung ni sari thanngmo bodei khe tong ou. Bo ong kha de chini kau samo wo, chini usoi kau wo je mkung bai khe je sari chini bakhouhmo ma. Abo khe chung cap bai cap rina klái oi abo wo. Kautang chung sanai nai ro, bkha bai hajagmo le grong bai ya. Ro tei nuh oi chung, khung blung wo pung hahsong tong ha. Abo dei khe maichang saohka wo chámung bera ye tong yag ha. Dei khe chini cap ni sound je chini mkung bai khe je bakhouhmo sari, abo wo chung cap no chung soina klái oi. Bo khe M akhe N. M bai N bo thaima rijak bo le, cap ma rina ong ya. Tma sing khe M akhe N le saoh keha se mkung ni sari bai thanng oi. Khaiphi sdi mamo, ma, abo dei hingma rao wo. Ro jesuh chini mkung ni sari phai ye tongphi pho le, ro chung tini cap rina klái ya. M akhe N ni jagbu wo. Bo khe cap ni. Akhe taoh chung tini keha nailai nai accent. Accent pho vowel ni saohka wo se soi mai nai. Hing khe khe chung bo A, I, O, W, U nairao ya. Chini boma khe chini sari thanng ha, tma sing khe mai ni khe da, abo dei kauthai wo soina klái oi accent. Chung ro wo nuhna ma oi, ho akhe ho, thanngmo akhe thanngmo. Abo dei khe bo ho ong kha de bo khe, chini je ho saomo ma, abo ho ma, bo ho ma khe chung je thumo ho ma, night. Abo dei bo thanngmo, bo ma khe sa sari kchu, bo thanngmo khe ro ni uro thanngmo ma, bo thanngmo khe chung thanng ye bahchamo ma, thanngsa ye phaimo ma. Abo, bo chámo, bo ma khe chung je mai chámo, manoi rao chámo ma. Bo ma khe chámo, samung chámo. Abo dei khe chini ro wo naina khe le baohsa la, tma sing khe brao ni mai ni le da da. Abo dei, bo khe so, akhe so, bo, akhe bo, mamo, akhe mamo, paimo, akhe paimo, saomo, akhe saomo. Bo dei khe ye chini sari bai khorang khaina le thanng ha, akhe mai ni le da, bo dei khe ye. Hing khe chung ro tai nailai na taoh, ho, bo ma khe chini bo fire, ho ma, chung ho saomo ma. Bo bai ho sao ye hotung tunglai oi. Abo dei. Ho, bo ma khe nai. Ho wo khe thu oi. Bo khe abo dei. Tini khe achouh ro nai thanngmo. Bo thanngmo ma khe, bo khe ro ni uro thanngmo ma ang thanng nai. Bo le thanng ya. Bo khe action gnang. Hing khe tini khe achouh ro nuh nai. Bo ma khe thanngmo. Thanngsa ye phaimo ma. Ro chung example nuh na ma oi, Jisu le thanng ye bahcha ha. Abo brouhha le thanngsa ye phai ha. Abo dei khe chini thanngmo ma bo khe. Ro khe chini hase nuhmo ma khe thanngmo khe hase oi, bo thanngmo ma khe chini sisa chu oi sari. Bo khe thanng, bo khe thanng. Abo dei khe je sisa chumo khe chung action ri na klái oi. Chung tini nailai nai, bo khe chámo ma, chámo. Bo khe ang mai chánai, ang mai chá ya, bodei. Bo khe chámo ma, bo khe chámo. Samung chámo. Bini kau samo chá oi. Abo dei khe chini chámo ma. Bo ma khe chámo, ro khe sa chu oi, abo sing ro wo action ri na klái nai. Abo dei khe ye chini ro pai, bo khe paimo, pai thanngmo ha, pai thanng ha. Khaibsti chung ro nuh na ma oi, niba mai di tong kho, kroi kha, pai thanng ha, abo dei khe chini pai thanngmo. Bo khe paimo, ang hahthi ni pai tui mi se. Bo khe paimo, bo khe hase oi. Bo khe pai, bo khe pai. Abo dei khe chini je sari kchu mungma wo khe chung action ri na klái oi. Bo khe paimo ma. Bo manoi le ang paimo se, abo dei kha. Abo dei khe chini action no khe chung bodei kchu mungma wo khe chung action ri na klái nai, je hasemo wo khe chung ri na klái ya. Akhe chini sing wo je sari bai khorang khe thanng ha, akhe bini mai ni da ongmo zaga wo je kchu mungma wo khe chung action ri na klái nai.